Суал буго: тӀад налъигун хвана цо гӀадан гӀагарлъиялъ, бецӀулаги гьечӀо, хӀукму щиб? Гьанже тӀад налъигун хварав чиясул гӀагарлъиялъ бецӀизе кколаро гъоб, тӀоцебе бецӀизе ккола гъос нахъе тараб тарикаялдасан бецӀизе ккола. ТӀадаб буго бецӀизе. Гьесул нахъе тарал ирсилазда кигӀанна гьитӀинал гӀисинал бесдалал ратананиги, гьезие унаро хварасул ирс, гьесда тӀад бугеблъун буго, Аллагьасда гьоркьоселги чияда гьоркьоселги налъиялда хурхуна, налъиги тӀобитӀун, гьесда тӀад бугеб хӀакъги бецӀун, гьебмехалъ гъоркьа хутӀаралдаса гуро я хварасул васият битлъахъинавуларо, яги хварасул лъималазе ирсалъе унаро. Бокьанани гурого, гӀагарлъиялъги эсасе эб кьезе кколаро. Бокьанани кьела гъоз. Нилъеца нилъер гӀагарав чи туснахъалъув ккезе толарелъул, жоги кьун къватӀив вахъулелъул, нилъеца нилъер гӀагарав чи хунил абун, жинцаго кье жаваб абун, Аллагьасул туснахъалде витӀун, жужахӀалде витӀун тезе бегьуларо. Нахъасанги рахъу, кафараталги кьун, искъатӀалги гьарун, налъабиги рецӀун, нилъер хварав чи нуха тӀовитӀизе ккола тавбикьиги. Цоги сапуналъул составалда гъорлъ животный жир бугилан хъван букӀуна, болъонги животный ккола. Рукъалъул ккелищха? Гьеб сапун хӀалтӀизабизе бегьулищ? Ай, шаргӀалда рекъони ихтияр кьолеб буго, точно лъаларелъун буго жо, шаргӀ мабразалда хъвалеб буго. Цинги гьеб сапун гуребги, сапуналда релълъарал цоги-цогилъун ругел жал, цинги болъон гуреги, кабурго хваражалъул ракьа хъун гъотлъеб жувараб букӀуна, цо гъолда релълъарал цоги-цоги жал рукӀуна. Гьеблъун буго жо хӀалтӀизабизе бегьизабула шаргӀалъ. Беццаралъун букӀунаро ва рагӀ цӀунизе бегьула, хӀалтӀизабичӀо тезе бегьула. Цоги бацӀцӀадаб жо гъолъул бакӀалда чӀолеб бугелъул, хӀалтӀизабичӀо тезе бегьула. Гьединго къвакӀара гӀерекъ чакарал гъотлъги абула, пуланалъун бугеб хваражалъул ракьа хъурун балеб бугила гъолъул составалда гъотлъ цебе, гьанже лъаларо. Гъовги хӀалтӀизабизе ихтияр кьола шаргӀалъ. Гъов цинги истихӀалатул гӀайн бугил абула. Жибго болъон гурелъул, чанго гӀемералъун бугеб гьоркьоб бакӀалдасаги риччан, гъолъул жоги хисизабун бачӀараб жо, ихтияр кьола, рухсат кьола хӀалтӀизабизе, амма хӀалтӀизабичӀо тей варагӀ букӀуна. Ишкал бугеб жо хӀалтӀизабичӀо тей кӀолеб батани. Цоги, сужда гьабизе тӀалъулел гьел лугбузул цониги лага суждаги камил гьабун, суждаялдаса нодо тӀаде борхилелде цебеккун борхани как батӀуллъула. МигӀраж нажат гьабатила хъеб. Гъоба гъалатӀ ккараб жо буго, къалмил гъалатӀ ккараб жо буго, гъоба батӀуллъуларо. Гъоба хъван буго гьединан, МигӀраж нажаталда. Суждалда рукӀине кколел анкьабго лага суждалдаги букӀун, нодо борхилелде цониги гьеб кодеб борхани, как хола абун хъван буго гъа. Гъоб къалмил гъалатӀ буго, холаро. Суждаялда цоги лага инелде, нодо гӀодо лъелелде цояб борхананил абулеб жо букӀана гъоб. Цин тӀубан гӀодолъун вугесан, анкьабго гӀодолъун вуго цин цадахъ. ЛахӀзаталъунаниги. Цинги бокьараб цебе, бокьараб кодеб босаниги сужда холаро, как бегьула. Гьеб гъоц витӀинаб гьоркьоб бичараб жо буго гъоба. Цоги, базаралда хӀайван бичунги босун, хайир гьабун, сразуго гьенибго бичизе бегьулищ? Щай бегьулареб? Дуца мун бетӀергьан вахъараб мехалъ бокьараб гьабиларищ гъолда? Бокьани бичила, бокьани хисила, дуего хайир гьабила киниса муги, амма гуккиларо, гьереси бицинаро. ГуккичӀого хайир гьабизе бегьула. Цоги къурбаналъе 25 килограмм бахъулеб лъагӀичӀеб жо бегьулищ? 100 кило бахъаниги бегьуларо лъагӀичӀеб жо. ЛъагӀараб букӀине ккола лемаг, цӀел жо букӀине ккола 2 сон бараб, хӀайван букӀине ккола 2 сон бараб, амма хӀанафия мазгьабалдехун буго гьаб, нус абулелъун буго рагӀи, ца бортараб бугеса нахъе лъагӀел бачӀуниги гӀола абураб. Гъо бакӀалда цӀехеха лъикӀ, лъалесда цӀехе. Рукъ кколеб буго, ай квартира, ремонт гьабизе кколеб. МоцӀрол гӀарцул бакӀалда гьес гьабула ремонт ва хазаинас эсул хӀалтӀуда рекъараб багьа тӀаса бахъула. Гьеб гьедин гьабизе бегьулищ? БатӀулаб ижаралъун кколищ? Гьанже гьевги батӀул щибха ккела гьелда. Дуца бокьараб хӀалтӀи гьабизе бегьула гъосул гъоба, азбар лъухьизе бегьула, квартиралъул таралъухъ, рукъ ремонт гьабизеги бегьула. Жибго цебехунго, пуланалъун бугеб, чӀван къотӀаралъун бугеб хӀукмуги гьечӀого, пулана жоялъухъ абун ижараде кьезе гьечӀо, шартӀалдалъун даран бегьуларелъул, цо шартӀалги лъун гьадинан букӀина абун жо гьечӀо жиб гъоб. Жибго гьедин ремонт гьабизе бегьула, азбар лъухьизе бегьула, гъосул гӀака бечӀчӀизе бегьула, моцӀрол квартиралъул таралъухъ. Дуца рекъезабе, хиянат гьабуге. Гьанже чӀужуялъ тӀамиян абуни цӀар унеби. ТӀамиян абиялъ цӀар унаро, тӀамулев чи рос вугелъул. ТӀаманани гуро унаро. Аллагьасе гӀоло данде ячун йиго, лъималги ругелъул. Гьанже гьерсал гурони бицунеб гьечӀо рокъоб. Гьанже гъолъул гьерсаца нилъее гьабизе зарал гьечӀо, женего гьабун йиго рого. Лъималги хьихьизе ккола, чӀужуги яни ячине ккола, цинги чӀужуялъ нилъги рачун рукӀун нилъеда лъачӀониги. Нилъ бергьарал рукӀина нилъеда чӀужу яни ячунила ккола, чӀужуялда гьикъа нилъ жанир рачун ратула гъоз. Жана къватӀибе баче, лъималги хьихье, гьейги йиччанги гьерсаз жаваб гъолъ кьела. Цоги Рамазан моцӀалъ жимагӀги гьабун, къаси чурдичӀого кьижанани, радал кваназе вахъараб мехалъ, радакье букӀине ккела гьаб. Кваназе вахъараб мехалъ, чурдизе ворчӀараб мехалъ рогьалил как ахӀун батани, гьеб кӀалалъул щиб ккезе хӀукму щиб? Расги букӀине гьечӀо. Къаси гьабуралъун бугеб жимагӀалъ радал гуро кколареб кӀалалъе зарал гьабуларо. Гьевегизеги бегьула, вахъараб мехалъ чурдизеги бегьула, радал вахъаниги, къади вахъаниги. Каке чурдолеб жо буго гъосул. КӀалалъе кӀал хвезабулеб гьечӀо, кӀалалда гьоркьоб тӀаде бачӀараб жо гьечӀо, къаси гьабураб жоялъ къад кӀал хвезабуларо. Ниятги гьабун кӀал кколевлъун вугев чиясул, дов гьабураб ниятги хвезабуларо, къад кӀалги хвезабуларо, къаси гьабураб жимагӀалъ. Вахъараб мехалъ каки, черхги чуре, каки бай. Дие Аллагьас вас кьунани дица гьесда МухӀаммад цӀар лъелин абун ният гьабун хадуб, гьеб цӀаралде тӀаде ГӀариф яги ШафигӀ жубазе бегьулищ? Бегьула. Аварагасда ругел цӀаразул бокьараб жубазе бегьула. КӀигоги, лъабгоги, ункъоги жубазе бегьула, цӀар МухӀаммад бугеса нахъе. Цинги хиянат гьабуге, къотӀи биххуге. Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.